Hea vaataja, oleme harjunud mõttega, et kõik on suhteline ja oleme isegi unustanud küsida, mis siis on üldse veel tõeline või absoluutne ja kas midagi absoluutselt üldse eksisteerib. Sõna ise tuleb ladina keelest sõnast absoluutus, mis tähendab tingimatu või täiuslik ja on vastand siis suhtelisele või relatiivsele. Absoluutne tõde kirjeldab filosoofias objektiivset tegelikust, ammendavalt tõepäraselt peegeldavad teadmist. Kuid sellisest kirjeldusest algavad kohe ka probleemid. Kuidas saab suhteline, nagu meie teadmised ümbritsevast maailmast ka on, peegeldada midagi absoluutset? Filosoofi püüab siin aga sügavamale minna ja väites, et absoluutne on see, mille olemise alus peitub temas endas ja seega ei vaja midagi muud, et olla kirjeldatud ja eksisteerida. Keskajal kasutati omadussõna absoluutne substantiivi kohta ja kirjutatuna suure tähega, selleks, et Jumalat kirjeldada. Niisiis Jumal oli igal juhul absoluutne, sest temast sõltus kõik, tema oli kõige alus. Kuid poliitikas kasutatakse seda omadussõna ka sellest tähendusest, et kirjeldada monarhia piiramatud võimu. Absoluutse põhiprobleem, nagu juba eelpool nimetasin, seisneb selles, et inimene, kelle teadmised on piiratud, ei ole võimeline seda mõistma ja kirjeldama. Kuid neid mõistmise katseid on siiski tehtud. Näiten võib tuua 19. sajandi absoluutse idealismi, milles maailma samastati pigem objektiivse kui isikliku subjektiivsete kokemuste vooga. Selle lõpetusel oli mitmeid eellasi, nagu näiteks Parmenides ja Jürga Ainsus, teoloogilises traditsioonis tuntud paratamatu olemine, mis oli muutliku maailma eelduseks. Üldiselt arvati, et tavamõtlemine surub meile peale kategooriaid ja eristusi, mis inimkonna algupärases kokkukuuluvuses looduga puudusid. See idee kandis endas ka kõike läbiva vaimu võimalust. Just seda mõtet arendas edasi Schelling oma teoses transcendentaalse idealismi süsteem, mis ilmus 1800 aastal. Sellest kujunes romantismi lahutamatu osa. Kõik läbiva absoluutse vaimu ideed sobitas Vihte omakorda ka eneseteadvuse idealistliku tähtsustamisega. Kuid absoluut ei saa seisnud üksis inimese eneseteadvuses. Hegel kritiseerides seda ütleb, et lõplik ei ole tõeline. Ei saa lihtsalt tõeline olla. Küll aga mõõnab ta, et ajaloo kulminatsioon jõuab kätte siis, kui vaim tunnetab vaimu. Jälle maailma vaim tunnetab ise ennast. Kui mõistetakse eesmärgi pärast ja eneseteadliku vabadust. Just see tundus paljudele tõelise progressi lohutava alusena. Nii leidis ilema Ameerika pragmatismi raaja William James, et absoluut on kosmilise hirmu hajutaja, mis võimaldab kõlbelisi pühapäevi. Olimata Vihte, Schellingi ja Hegeli püüdlustest absoluuti käsitleda teadmiste terviklikkuse alusena, kaldume me tänapäevases filosoofilises mõtlemises nägema seda tunnetamatu või saavutamatu piirina. Tavapäraselt nii-öelda populaarses vormis nähakse Einsteini relatiivsusteooriat nii-öelda selle absoluutse nägemuse lammutajana
Ja tõepoolest ta tõi välja, et ruumi aeg on suhteliselt, kuid Einstein oli siiski oma teatud mõttes absolutist, mitte suhtelisus õpetaja, sest ta soovis leida tegelikult absoluutset seadust, ühend välja, mis kirjeldaks kõike meie ümber ja meie sees. Nähtused olid tema jaoks suhtestatud, mitte suhtelised. Kuid tõsi on seegi, et kaasaegne mõtlemine püüab maailma ja ühiskonna kirjeldusest kõrvaldada kõik ainulised ehk absoluutsele viitavad suhted. Neis nähakse võimu kuritarvituse võimalust. Teoloogina on siiski lohutav lähtuda absoluutsest, see on kõige loojast. Ja tunnistada koos apostelikusu tunnistusega, mina usun Jumalasse kõige väelisse isasse, taeva ja maaloojasse. Ja sõbrad, selline sai siis tänane niisugune mõistiline mõtisklus, aga kohtumiseni.